Nyob zoo cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, hnub no yog lub 5 hlis ntuj thib 27 lawm, lub 5 hlis ntuj no twb yuav tas tiag lawm. Lub xyoo, ib lub xyoo mas los mus ceev kawg nkaus li os cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg nyob saum huab saum cua los nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no kuv yuav muab peb nqe lus los yog Hmoob Amelikas peb lub topic yom, los yog muab peb yam yuav los qhia rau peb. Ces yog vim li cas kuv yuav muab cov no coj los piav rau peb los coj los qhia rau peb sawv daws? Nej yeej pom ua ntej zus los lawm tab sis kuv muab coj los qhia hais tias yog vim li cas kuv muab coj los qhia, kuv xav li cas. Yam ib kuv yuav piav ntawm kuv no yog nceb txhais. No kuv yuav hais ncaj qha rau peb cov Hmoob Nplog nyob tom qub qab, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg nyob Nplog teb. Tos kuv hais li no vim yog tias kuv muaj ib tug txiv ntxawm muab los, nws hais tias nws niam mus, no yog nyob Phoos Xas Vas, nws niam mus yuav zaub tom tab laj. Ces lawv cov Hmoob Nplog ntawd lub siab tsis ncaj ncees tiag tiag kwv tij Hmoob. Lawv muab lawv cov nceb txhais coj tuaj muag rau peb, ces muaj ib tug niam pog mus yuav no na, mus yuav cov nceb txhais coj los ziab qhuav, coj los ziab kom qhuav, tab sis mus txog ces nkawd ob tug niam tus muag thiab tus mus yuav ntawd sib paub. Ces nws hais tias cov nceb txhais qhov twg los? De tom teb. Ces nws tias, Ub, nej thaj teb ko, nej thaj teb no na, nej twb nyuam qhuav tua tshuaj tas ne. Ab, de, koj yuav mus tsis mas kuv yuav mus muag qhuav xa rau cov Hmoob Meskas. Ces tus pog tias, Ab, Hmoob Meskas xwb ces muag rau nws mas muag tsij coj mus qhuav, koj tsij noj kom tuag tsuag Hmoob Meskas, tsis khuv xim Hmoob Meskas. Qhov no yog ib tug pog qhia tuaj rau kuv tus txiv ntxawm es nws muab qhia rau kuv, es nws hu tuaj hais tias kom txhob yuav Hmoob cov nceb txhais qhuav. Qhov no yog ib qho kuv hnyav siab, ib qho kuv tu siab tias peb yog Hmoob Nplog, tus tsis tau ua kuv tsis hais, tas leej twg ua lawm yog tias kuv hais lus no, cov lus no raug leej twg no ces koj yog tus ua no na, es leej twg tawm tsam kuv na. Kuv tsuas muab qhov tseeb qhia rau peb cov kwv tij Hmoob Meskas xwb. Es cov Hmoob Nplog nyob tim Nplog teb, lub siab txooj kuv lim hiam, lub siab txooj kuv xav kom peb tuag, es tsis hlub peb li, tsis nco txog peb tus txiaj tus ntsig, es peb nyob rooj teb no peb pab lawv. Koj muaj txheeb muaj ze ces lawv yuav nyab ces koj nrog lawv tau nyab, lawv tuag ces Hmoob Meskas nrog lawv tuag. Lawv ua dab tsi los Hmoob Meskas tau pab lawv nrog lawv ua tag nrho. Lawv yog poj yog sev los peb nrog lawv ua, peb nrog lawv tau poj tau sev tshiab. Es nej muab xav txog cov lus kuv hais no, es twb tsis hlub peb ib qho li, tsuas yog muab muag tuaj rau peb ces ua kom peb tuag xwb, tsis mob lawv tsis khib lawv. Kwv tij Hmoob Meskas, kuv niaj hnub hais rau peb xwb, tab sis kuv pab peb tu siab. Tej nceb txhais ntawd peb cov laus li kuv no ces peb tsis noj lawm, peb cov tuaj loj hlob Meskas teb no, tab sis tshuav peb tej niam tej txiv, tshuav tej txhia tuaj tom qab zog lawv tseem yuav noj. Es peb tsis tau txoj kev hlub, tsis tau txoj kev ncaj ncees, peb tsis paub. Xa tuaj rau peb ces txawm peb noj tsis noj los them nyiaj mus pab mus kom tau nyiaj xa rau lawv. Es lawv twb tsis hlub peb os kwv tij Hmoob Meskas. Peb yuav tau tso tseg pab cov Hmoob Nplog, cov neeg lim hiam, cov neeg siab phem, lub siab ntais ntuj, tsis paub hlub leej twg, tsis nco leej twg tus txiaj tus ntsig, tsis nco leej twg txoj kev txheeb kev ze, es ua rau peb tsis ntseeg ib leej twg twg. Txawm tus yus niam yus txiv yug ib plab li muaj txoj kev ntshai, txoj kev tsis ntseeg nws tus kheej. Es kuv muab faj rau peb cov Hmoob Meskas hais tias leej twg yuav noj los kom ceev faj, leej twg yuav los kom ceev faj. Txawm koj tus ntawm xub ntiag kiag los nco ntsoov tias lawv yog Hmoob Nplog, lawv tsis hlub koj. Nej yeej hnov ntu zus, yog koj yuav ub yuav no tid, lawv yeej muaj txeeb tag, nej twb hnov lawm, tsis yog kuv lam hais. No yog hnov ntu zus peb cov Hmoob Meskas tawm rov qab los xwb. Es cov nceb txhais no kuv qhia rau nej tias kom nej ceev faj. No yog ib tug pog qhia tuaj. Es cov nceb txhais qhuav, Tsim nyog noj los nej ho noj, tsim nyog yuav los ho yuav, tsim nyog pab los ho pab. Vim yog lawv tsis hlub peb os. Peb zoo nkaus li ib tug tsiaj rau lawv cov Hmoob Nplog Hmoob txom nyem, es peb tseem hlub lawv luaj, lawv tsis hlub peb ib qho li. Lawv tsis xav txog txoj kev xav ntawm peb, txoj kev hlub ntawm peb, es peb muab coj mus pab lawv. Peb tej nyiaj tej txiaj, niam los khwv, txiv los khwv, me tub me nyuam los khwv. Tus muaj muaj ces muaj txiag nplua nuj dhau lawm, tus tsis muaj ces hnub noj hnub hmo noj hmo ib yam Hmoob Nplog xwb thiab. Nws tsuas peb nyob teb chaws vam meej xwb. No kuv thov faj rau peb cov Hmoob Amelikas kom nej twb zoo xav, nws tsis yog kuv ntxub ntxaug ib leej twg twg. Kuv muaj txoj kev txhawj xeeb, muaj txoj kev hlub peb cov Hmoob Amelikas siab zoo dhau lawm, es kuv muab faj rau peb sawv daws. Tsis tas ntawd qhov ob no mus, kuv yuav hais txog ntawm lawv cov mask los cov ntaub khwb qhov ncauj. Ces muab rau kuv ces kuv tias ntaub npog paum lawm na, qhov kuv mob taub hau thiab kuv chim heev lawm. Cov Hmoob Nplog tus siab zoo los siab zoo, tus siab phem los siab phem. Tab sis kuv hais no yog raug leej twg, es leej twg tawm tsam kuv ces tias koj yog tus neeg phem, koj yog tus lim hiam rau peb Hmoob Amelikas na. Lawv cov ntaub lawv muab xa tuaj rau peb, es nej pom ntu zus YouTube, es yuav muab so paum so pim tag mam xa tuaj rau peb. Nej puas xav tias puas tsim nyog, puas ncaj ncees rau peb Hmoob Amelikas thiab? Tsis tas ntawd peb nyob teb chaws vam meej, peb tej ntaub tej xov, peb tej cav xaws tshuab ntawd zoo tshaj Hmoob Nplog 100 npaug 1000 npaug na mog Hmoob Amelikas. Tej ntaub pheej pheej yig xwb. Peb tsis tsim nyog yuav lawv cov ntaub no lawm. Tiam sis qhov kuv hais no kuv xav hais rau cov niam cov txiv, cov laus li kuv niam lawv, tej niam hlob txiv ntxawm, es mus tim Hmoob tab laj ces yuav cov pheej pheej yig es tsuas tau los khwb. Tab sis kuv hais rau nej tag nrho, kuv yeej ntseeg lawm tias peb Hmoob Amelikas yuav luag txhua lub tsev txawj xaws tshuab lawm na. Meb tes kuv tus kheej kiag los kuv yeej keej xaws tshuab thiab, ok. Qhov kuv hais li ntawd, kuv yeej tsis yuav Hmoob Nplog cov ntaub npog pim no ib zaug. Yog cov lub siab yuav mus lim hiam tag npaum, yuav muab so pim so paum tag mas muab xa tuaj rau peb no mas. Nej puas ntseeg tias Hmoob Nplog siab phem, Hmoob Nplog siab tsis ncaj? Noj luag kauv tes haus luag kauv taw, khwv ciaj khwv tuag xa mus rau lub siab tseem muaj lub siab lim hiam thiab. Peb Hmoob Amelikas tsim nyog peb ras, tsim nyog peb sawv los tias peb yog peb Hmoob Amelikas, tsim nyog yuav tau muaj lub siab ncaj siab ncees tso pov tseg, txhob hlub lawv lawm. Tsis tsim nyog peb hlub lawv. Lawv nyob tim Hmoob Nplog teb tid ne kuv yeej ntseeg tau tias peb yeej yog lawv cov txheeb cov ze. Tiam sis lawv tsis hlub peb, lawv ua raws lawv txoj kev xav, ua raws lawv txoj kev lim hiam, txoj kev poob qab, txoj kev txom nyem, txoj kev pluag, es khib siab peb nyob Amelikas teb no. Lawv tsis pom txoj kev peb pab, tsis pom txoj kev peb txhawb, tsis pom lawv tej nqi tub nqi nyab peb pab lawv, lawv tej rooj noj rooj haus peb pab lawv. Qhov lawv khib ces lawv tsis tuaj nyob Amelikas teb no xwb, es caum tsis cuag peb es khib xwb, es los txwm ua ntu zus los li. Li kuv cov nceb txhais ntawd twb tsis tsim nyog nws muag los nws yuav muab muag mus li. Es yog tus poj Hmoob ntawd ho mus yuav kiag lawm ces xa tuaj rau peb ces peb yeej tsis paub, vim yog peb tus txheeb tus ze ces peb kawg tuag. Nws yuav tsis tuag hnub no los tag kis nws yuav ua ib qho kab mob rau koj, vim yog cov tshuaj tua nroj no yeej muaj zog heev. Nej yeej paub tias nyob rooj teb no coj mus tua nyom tua nroj tub no ces tuag daj rhuv xwb. Nws yog ib co toxic, cov chemical, tua peb lub cev maj mam tua qeeb zuj zus mus xwb. Qhov no yog ib qho kuv hais rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, peb Hmoob Amelikas, leej twg tseem lav tau lawv cov ntaub npog pim tuaj muag rau teb no thiab, kuv hais koj tias tus Hmoob Amelikas no tus ruam tshaj plaws, ruam tshaj ruam nyob Amelikas teb na, ok. Peb nyob rau teb chaws vam meej no ntaub xov ntau li ntau tom tab laj na. Yog leej twg tsis paub tuaj kuv qhia koj mus yuav pem txoj kev 169 thiab txoj kev 15 pab na. Pheej yig li pheej yig xwb na. Es peb ho muab mus yuav lawv tej ntawd ua tsi na? Qhov peb tsis xaws ces peb tsis muaj lub caij lub nyoog vim peb khwv khwv na. Es lawv nyob tim lawv, lawv tuag dawb xwb na, nyob dawb tsev pw co tsis co xwb na. Es coj tuaj muag ib lub peb plaub duas peb yuav dab tsi na? Yog Hmoob Nplog xa tuaj kuv na, nej nqa tuaj pub dawb kuv tus no kuv tsis yuav na. Tsis ntau, sib li sib khoob li khoob xwb na. Pluag li pluag, txom nyem li txom nyem na. Es tseem muaj lub siab lim hiam thiab na. Kom nej ua tib zoo xav na Hmoob Meskas na. Nws tsis yog kuv ntxub ntxaug ib leej twg twg, tab sis kuv txhawj xeeb thiab kuv khib hais tias lub siab lim hiam, lub siab ntais ntuj heev. Tas lawv poob qab lawv siab lim hiam, lub siab yeej phem npaum li ntawd na. Lawv twb poob qab na. Muab hais tas los hais dua na, npaum nkaus li ntuj muab lim peb cov tuaj zoo tuaj cov phem nyob tom qab na. Qhov no yog qhov tseeb kiag na. Es txhua yam txhua tsav yeej liam ntsoov rau peb cov Hmoob Meskas na. Es kom nej xav tias tam sim no ob qho no puas yog na? Nws tsis ncaj ncees rau peb lawm na. Lawv lub siab lim hiam heev rau peb na. Es kuv tsuas hais kom nej ras, kom nej pom, es kom nej xav, es seb nej puas pom li kuv pom, nej puas xav li kuv xav, nej puas tu siab li kuv tu siab, puas npau taws li kuv npau taws hais tias tsis ncaj ncees rau peb, tsis hlub peb ib qho li. Es peb tej nyiaj tej txiaj hnub no nej thov tuaj, nej cov xa xa los yog Hmoob txom nyem na, puas tsim nyog no na? Es vim yog peb txom txom nyem ib yam lawv peb mam tuaj na. Peb nyob hav zoov hav tsuag mas nyab laj muab raws ntxeev tej kwb twg nce toj nqes taug tom tej hav fab, ua kauv ua mos lwj, noj zaub ub zaub no txaus na, tsis muaj roj tsis muaj ntsev noj na. Es tuaj txog rooj teb no peb mam tau tuaj noj rooj teb no na. Es lawv twb tsis xav txog tias peb hlub lawv na. Es peb cov Hmoob Meskas, thov peb ras, thov peb tig los ua neeg, es peb thov rov qab hlub peb Hmoob Meskas. Hmoob Nplog, tso tseg tau. Yog koj niam tais yawm txiv, yog koj muam phauj yawg laus dab laug, nej yuav ua cas nej ua nej, tab sis kom nco ntsoov hais tias ob kwv tij los sib txeeb, ob txiv tub los sib txeeb. Yog koj tso tim lawv ces koj yuav ub yuav no tso tim lawv koj yeej swb lawm xwb, vim lawv yog lub siab tsis ncaj, lub ntuj thiaj muab lawv lim tuaj rov qab no. Tsis tas ntawd kuv ho hais ib qho, qhov thib peb no yog qhov kuv tsis tau pom dua, kuv tsis tau hnov dua, tab sis zaum no yog zaum kuv hnov, es kuv hnov me ntsis me ntsis. Kom nej muab xav li kuv xav seb puas yog na. Cov Hmoob nyob tus qub qab, tus YouTube lawv ua xwb los kom koj them nyiaj lawv mam ua rau koj na. Tab sis nyob rooj teb no na, kuv ho tsis paub hais tias ua peb Hmoob Meskas puas tau muaj ib tug ua ib tug YouTube pub ib leej tug twg, es yuav kom them nyiaj them txiaj thiaj tau ua tus YouTube, thiaj tau them tus email, thiaj tau tus email. Kuv ntseeg tau tias Hmoob Meskas tsis muaj ib tug ua li. Tab sis cov Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog, yog kuv ua rau koj lawm ces koj tau them nyiaj kuv, kuv mam li pab create ib tug YouTube koj, los yog ib tug Facebook los yog ib tug email koj. Nej xav puas yog thiab? Tos lawv poob qab los lub siab me tshaj, lub siab lim hiam tshaj, lub siab tsis ncaj ncees tshaj. Nyob rooj teb Meskas no, tus YouTube na, tus email na, nyuam ua 20, 30 tus los kuv ntseeg paub tias Hmoob Meskas tsis yuav ib duas nyiaj na, tsis yuav ib xees nyiaj na. Yog li cas cov Hmoob lawv qab es tseem mus ua na? Es tsis paub hlub tias tus YouTube tsuas yog koj nws muaj nyiaj them ces ua rau xwb. Amelikas teb mas peb them nyiaj ib hlis ces peb saib dawb xwb ne, ces leej twg ua leej tau. Txawm kuv tsis tuaj kiag los kuv tuaj lwm tus lawv ua rau kuv ib yam, tej tub tej ki ua rau peb ua dawb xwb. Tab sis cov no lawv txawv peb na mog Hmoob kwv tij Hmoob Amelikas, vim yog txoj kev siab me. Es tej txhia thiaj tsis muaj YouTube, thiaj tsis tau nyiaj siv, vim yog qhov twg los qhov yuav kom them nyiaj xwb. Teb chaws lab lam, teb chaws khuj noj khuj haus, tsis hlub leej twg. Tsuas yog nws muaj nyiaj them ces ua rau xwb, tab sis peb Hmoob Amelikas peb coj li ntawd. Tab sis cov neeg nyob tom qab Nyab Laj thiab Nplog teb no tsis ua li ntawd. Kuv tseem pom ib tug YouTube nyob hauv tsheej tus lub neej tshiab. Tus YouTube twb tuag, nws tseem kom lawv ua li nws hais, ua ib yam li nws ua, lawv ua. Nws twb raug kaw, nws twb mus khib lav los cov lus nws hais hauv na. Nyob tsheej lub, tsheej tsho no tias lub neej tshiab na. raug YouTube muab kaw na, raug YouTube muab nplua na. Es koj mam muab pub lwm leej tus es yuav kom lawv subscribe nws, tus twg tau mas kom pab ua li hais cov lus nws hais mas thiaj muab rau. Sim neej no peb Hmoob, nej lub siab no lim hiam tiag tiag. Yog ua li cas lawv cov tsis txawj, koj tsis create rau dawb xwb. Ua cas tsis tau nyob Amelikas teb ne peb create dawb rau nej xwb na. Yeej yooj yim xwb na. Es ib tug noj mas tseem kom ib tug ua tod mas them na. Yog kuv txawj ces nej tuaj them kuv kom kuv tau nyiaj. Vim yog nej lub siab tsis ncaj tsis ncees tiag tiag, lub siab lim hiam tiag tiag, lub siab phem tiag tiag. Pab tus YouTube xwb tseem yuav nyiaj yuav txiaj, tseem yuav noj, tseem yuav kom lawv ua raws li koj hais kom koj tau subscriber ntau koj thiaj pub rau. Tseem yog sib xeem xwb, es subscriber koj es kom koj tau ntau es seb koj yuav muab rau leej twg, leej twg tus muaj hmoo. No nej hais puas yog siab phem? No nej hais puas yog lim hiam? No nej hais puas yog collection? Hmoob Amelikas na kuv ntseeg tias peb tsis ua na. Peb lub siab tsis zoo lawm li na. Peb Hmoob Amelikas siab zoo heev. Tus YouTube, tus Facebook, tus Gmail, leej twg ua los tau. Koj xam maj muaj ib lub foom ua ob tug peb tug plaub tug los tau na. Es ua cas Hmoob Nplog no Hmoob Nyab Laj lub siab txoj kus lim hiam, nej cov kwv cov tij, nej ntsia puas yog na? Puas ncaj ncees na? Es nej cov ib tom qab nej tau tso tseg hlub cov ruam thiab. Es yog ua rau lawv, thov txhob tshoj lawv cov ib qho nyiaj, ua dawb xwb ne. Es nej mus tshoj na, nej tsis hlub leej twg na. Nej txoj kev thov nyiaj thov txiaj no Hmoob Amelikas pab nej puas muaj nuj nqis thiab, puas yog thiab, puas ncaj ncees thiab? Kuv hais cov lus no yog leej twg tawm tsam kuv ces koj yog ib tug ua ntawd na, koj yog ib tug lim hiam ntawd na. Kuv hais rau nej cov Hmoob nyob tom qab, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, yog leej twg tawm tsam kuv tus YouTube na, es sau ntawv phem sau hauv, yog hais lus tawm tsam kuv ces kuv txhais tau tias koj yog tus ntawd, ib tug neeg lim hiam ntawd, ib tug neeg siab phem ntawd, ib tug neeg tsis hlub neeg ntawd. Tab sis peb Hmoob Amelikas na, tus YouTube, tus email, tus Facebook, free, nothing cost. Tsis ntseeg koj tuaj kuv ua los tau ib yam. Peb Hmoob Amelikas txhawj yuav luag txhua tus, tej tub tej ki txawj tag, es peb tsis zoo li nej, peb lub siab tsis phem li nej. Es thov tso tseg txoj kev lim hiam. Es ib qho me me los yuav kaus nyiaj kaus txiaj, ib qho me los yuav khwv kom tau tus kaus tus ruam ntawd. Nws twb txom txom nyem los tseem muab kaus li. Kom nej to taub tias nej txom nyem nej thov Hmoob Amelikas li cas ces tus neeg ntawd thov nej ib yam ntawd. Nws ntshaw npaum li nej ntshaw ntag. Es yog kuv hais los raug leej twg ces koj yog tus ntawd na. Es koj tus tawm tsam kuv, koj tus ntawd na. Es zoo siab ntau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, tej lo lus kuv hais tau npau taws zog, hnyav zog, chim zog, siab zog qis zog los zam lub txim pub, vim yog kuv ntsia yeej tsis ncaj ncees lawm tiag tiag, yeej tsis pub hlub leej twg tiag tiag. Cov kuv hais no yeej muaj tseeb, nws tsis yog cuav es kuv lam muab coj los hais. Txhua txhua yam kuv hais, kuv yeej muaj pov thawj, yeej muaj tus tseeb. Es thov kom Yawm Saub Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob plaws rau qab ntuj no, kom sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thov kom peb sib hlub peb Hmoob, zoo siab sib ntsib dua.